បបញ្ហាលុយគឺជាបញ្ហាធំបំផុតមួយរបស់មនុស្សយើងទាំងអស់គ្នាណាទាំងអ្នកទាំងអស់គ្នាទាំងខ្ញុំហើយទាំងអ្នកផ្សេងទៀតបាទទោះបីជាទាំងអស់គ្នាកំពុងតែធ្វើការងារអីក៏ដោយបាទធ្វើការងារឲ្យគេក៏ដោយហោស៊ីក៏ដោយកំពុងតែនៅរៀនសូត្រអត់មានការងារក៏ដោយក៏ពួកយើងទាំងអស់គ្នាជួបមួយបញ្ហាធំមួយដែលសង្គមកំពុងតែជួបបាទបញ្ហាហ្នឹងគឺបញ្ហាលុយបាទបញ្ហាលុយហ្នឹងគឺកើតឡើងដោយសារតែយើងទាំងអស់គ្នាអត់សូវមានលុយបាទមែនទេបាទបើសិនមិនមានលុយច្រើនប្រហែលជាអាចមានបញ្ហាផ្នែកផ្សេងអញ្ចឹងប៉ុន្តែបញ្ហាធំជាងគេបំផុតដែលប្រឈមជាមួយនឹងបញ្ហានៅក្នុងការរស់នៅរាល់ថ្ងៃគឺបញ្ហាខ្វះលុយបាទលុយអត់សូវចូលចិត្តមកហោយើងណាបាទអាហ្នឹងហើយគឺជាបញ្ហាហើយបញ្ហាហ្នឹងវាធ្វើឲ្យយើងដេកអត់លក់បាទមានគ្នាយើងច្រើនមែនតើបាទយកឡើងយកសពឃើញតាគេមកគោះទ្វារសុំការប្រាក់គេមកគោះទ្វារគេមកសំឡុតគេមកគំរាមឲ្យយើងបងលុយដែលគេយើងច្បាក់គេណាអត់មានលុយបងការទេអ្នកខ្លះទៅបរំពេកទៅក៏កើតទៅជា stress ទៅធ្វើការអត់កើតទេបាទរៀនសូត្រក៏អត់មានទឹកចិត្តរៀនសូត្រដោយសារហេតុអីដោយសារខ្លួនឯងកំពុងប្រឈមមួយបញ្ហាគឺអត់មានលុយបាទអត់មានលុយសម្រាប់អ្នកខ្លះធ្វើដំណើរអ្នកខ្លះសម្ហូបអាហារអ្នកខ្លះបងលុយឥឡូវហ្នឹងយើងនាំគ្នាទិញផ្ទះបងមលោះច្រើនអញ្ចឹងអាការបងមលោះហ្នឹងក៏ប្រហែលជាកំពុងតែធ្វើឲ្យយើងនឹងបារម្ភដេកអត់លក់ពេលយប់បាទហើយអាក្រក់ជាងទៅទៀតហ្នឹងបាទមានអ្នកខ្លះគឺក្បត់ទំនុកចិត្តរបស់មនុស្សព្រោះតែលុយនឹងទៀតបាទយកលុយគេយកទៅប្រើបាទហើយបកតើជាបញ្ហាតែម្ដងអញ្ចឹងវាមានបញ្ហាច្រើនមែនតើតកតមួយបញ្ហាលុយហ្នឹងអញ្ចឹងបាទខ្ញុំចាប់វីដេអូនេះឡើងជួយដោះស្រាយបញ្ហាគ្នាយើងខ្លះបាទដែលកំពុងតែហូតទៅលុយហើយលុយហូតគេចបាទលុយអត់ចង់នៅជាមួយយើងឯអ្នកខ្លះបាទហើយយើងខ្លះអាចឆ្ងល់ថាហើយចុះហេតុអីបានជាអ្នកមានអ្នកមានណាគាត់ណាពួកគាត់ណាមានលុយច្រើនណាចូលចិត្តទៅនៅមួយអ្នកមានអ្នកមានណាហេតុអីបាទបាទគឺដោយសារមានហេតុផលវាអញ្ចឹងធ្វើមិនទៅដើម្បីឲ្យលុយរត់មកយកយើងបាទលុយចូលចិត្តចូលចិត្តយើងជាងមុនណាបាទតើលុយចូលចិត្តនៅមួយយើងបាទយើងអាចដោះស្រាយអាបញ្ហាលុយនឹងឲ្យវាអស់ខ្លះណាបាទហើយបញ្ហាលុយរាល់ថ្ងៃនឹងវាคล้ายទៅជាបញ្ហាមួយដែលក្តៅគគុកបាទរហូតដល់មានពាក្យស្លោកមួយអ្នកខ្លះនរព្រះនិយាយណាលុយមិនអាចទិញសុភមង្គលបានទេបាទមិនមានលុយអាចទិញសុភមង្គលបានទេតែបើខ្វះលុយជីវិតយើងក៏ខ្វះសុភមង្គលដែរពាក្យស្លោកដែរតើអស់គ្នានាំគ្នាភាកច្រើននាំគ្នានិយាយណាបាទអញ្ចឹងព្រោះយើងមើលគឺលុយគឺជាកដាស់ប្រាក់មួយដែលជួយធ្វើឲ្យជីវិតយើងតើអស់គ្នាមានការប្រសើរឡើងវិញមែនទេអញ្ចឹងតើអស់គ្នាគួរតែនាំគ្នារកវិធីណាដើម្បីឲ្យលុយរត់មករកយើងបាទទាំងអស់គ្នាទាំងខ្ញុំបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំរៀបចំមាន3ចំណុចដើម្បីបាទជួយជាគំនិតដើម្បីឲ្យលុយអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងទាំងអស់គ្នាកើតឡើងបាទអញ្ចឹងទី1គឺយើងត្រូវតែចេះចាយលុយឲ្យត្រូវបាទកុំមើងាយលុយកុំមើងស្រាលលុយបាទកុំចាយឥតគិតអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវចាយត្រូវគិតគិតលើអីគិតលើបំណុលអាក្រក់គិតលើបំណុលល្អណាគិតលើអាទ្រព្យណាជាទ្រព្យល្អទ្រព្យណាជាទ្រព្យដែលយើងទិញទៅវាធ្វើឲ្យលុយយើងថយអីណាអញ្ចឹងត្រូវតែគិតអាលុយដែលយើងរកបានពីប្រាក់ខែណាឬក៏ពីប្រភពផ្សេងផ្សេងទាំងលំបាកហ្នឹងត្រូវតែនាំគ្នាពិចារណាបាទមិនមែនចេះតែទៅខ្ចីលុយគេទេមិនមែនចេះតែទៅខ្ចីលុយគេដើម្បីទៅទិញអ្វីដែលហ៊ឺហាដែលយើងហៅថាវាជាបំណុលអាក្រក់អញ្ចឹងនាំគ្នាស្វែងយល់បន្ថែម
tức đây đại dương thời trái lưới nắng thưa mà trái ở trời nè trái cứ trái lưới ở trọng nè để thưa ở lưới dương cả nhưng bị sầm khăn đồng khăn đại tổng ở khnì thời nuông khnì sắp xá cứ bình dục sần sòng hồ si nè bậc cao hơn chừng này đằng chứng xem nhạc nhóm nhóm vị dục là bọn đại nhóm châu chất tinh bằng phó đó bà mình mẹ cái áo đi mình mẹ xoay chừng đi mình mẹ làn tí hay có một mẹ mà tô đấy là bọn đại nhóm châu chất bằng tinh bằng phật là không lâu nâng cứ sập hơi nhóm chưa lơ ca trái từ lơ sập hơi và trái lui từ lơ sập hơi trái mà đón về thôi ơi chồng nấu là bọn nhóm bị cao lớn á và nè anh đang hơi cái chia quay là tập học nè thời tận nôm khi nè chập rầm và tìm mùi chai đôi ở trời nè tìm bi cứ thời tận vô chồng nía chồng nấu bố đã luôn và tập học nè ban mơ video chồng nía chồng nấu bố hơi đăng ha chồng nía trang của mùi nè cứ nâng thưa ơi chồng nấu dư nè cao lang đã sai hết ấy cứ lui chỗ chết mau về uống rút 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 mà rõ thì ná cái đó ấy tại miền chùm nhé chùm nó vô nâng cứ lưới cứ châu chật máu nơi chùm mùi này và hay tỏ khả mới nè miền ở miền phía chốn cứ vụ quát sau tại miền chùm nhé chùm nó vô nâng nơi chọc luôn và hay chẳng thế lưới cứ xa mọt chùm mùi nâng mà nước ná đã miền chùm nhé chùm nó vô chẳng tỏ khả thời ta nôm nè hiến á chùm nền lụa, chùm nền đất nôm, chùm nền hệ rai mật hộ, chùm nền franchise, chùm nền nhà chọn nạ tuộc hay trong cầu chùm nền nhà nhóm bàn bà tọc mùi đài nâng cứ đi bôn sự thời và cứ viết bác cao chùm nấu là ai dưỡng tráng, nè, chùm nền trong ốc nâng thì bây trong cầu cứ thời tài vụ dưỡng, thời tài miến mà sân bằng cả lưới rư co nhóm hai mặt bài tiết hà mà sân bồn lưới và vụ dưỡng khơi mà sân bồn đầy đích kia chứ chúng mà sơn bom lôi á nó biết là lôi hot cá đó số vô đây mà đòn và lôi rồi tạt bụi tề và mà sơn bom lôi nứng cứ ăn chi và cam và ăn chi và cam hay cho phê chân tới và sơn và dưới miên mà sơn bom lôi nứng ăn chi và cam nứng á và cứ nâng bom đợi prau mà sơn à bây giờ bom đợi sao đợi prau mà sơn bom đợi prau mà sơn nứng là không mà sơn nứng cứ miên một pon ăn chi và cam nứng và bộ phận nâng thơ ca tới cứ nâng bậc cao lui ao dương tròn mình tên ấy lui rất ắt rồi chứ bà mũi mà sân ô tô trong vui dương mới à chịu vật cam mũi chùm luôn để quạt cao lui ban tròn á là sao hay đấy cứ mà sân quạt thùng bà mà sân quạt xoay bộ quạt mà sân quạt miên bộ phận cục còn khăn được không nè tao bây giờ nghe lui tụ bây giờ nơi nó tao đang làm rồi cho ông xử lý rồi có bô màu ban này bà bô màu ban này ta mới dễ ta mà dễ ai chịu được cắm đại dương một cái lá nâng nhưng bệnh nhung thua video chờ anh mệt tên cứ chụm rối ao trong ốc nia tránh bằng cái ai chịu được cắm và ai chịu được cắm nâng hơi cứ chi mà sân bôm lui và hay mà sân nâng hơi đại tiên lui máu có bài dương và tụ bây giờ lui nâng nơi đó làm rồi chỗ có ai tiên mà đòi dương đại ta mà dạ mà sinh đại dương bôn màu nâng thôi nhé chứng tỏ khí thời tay thôi dòng mấy non khí trên hồ si và phụ ấy lưới châu chất nơi dù mối nâng ạ chi vật cam và thấy miên phập hết chở nữa nè và chứng mà sinh và cá lưới ní thời tay chia ạ chi vật cam để đọc sai bà nhà hàng mà đúng và lưới châu chất mình tên và lưới mình mến chết tình nơi dù mối nâng ạ chi vật cam đại dương vật cao thế nè và dân bao cái lại casino dân bao cái lại lên rồi dân bao cái lại cầm san đại ở sơ đo sai ba nhà ha thôn mình tên phần mình nữa cứ lấy ở sơ nơi thế mà trong vô dân mở Facebook Amazon Apple vô dân khơi chiêu và cam đại vụ quạt phơi ní cứ việc đo sai ba nhà ha thôn mình tên phần mình nữa hơi tao về trong cứ quạt bom lôi bàn trời thấy nhé anh đang hơi đại thôi ở lôi rút mà rồi dân chân chia sẻ rộng tới khiêm sẵn khâm tha tạo khả nha nâng dô tha lấy cứ châu chất nơi cho mũi bà nà kê nhưng dương hiệp chóng luôn nè lẹ cả nạ bài nâng tới bà được bây giờ nói đại khiêm lực hàng lớn nâng nhưng chưa tha lấy nâng rụt mà hồ bụi dương càng đại trơn chương môn bà dương lấy tạo khả nha nâng càng lạng